السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناة قضايا مجتمعية. هاد الفيديو ديال اليوم غادي نخصو الموضوع كيفاش تسير السطاج ديالك، كيفاش تكتب التقرير ديال السطاج ديالك، وكيفاش دير لا سوتونس ديال لو ستاج. الوغ بيان سور كنتوجه في هذا الموضوع هذا للطلبه اللي هما حاليا كيديروا لو ستاج ديالهم ديال الصيف، باش نعطيهم بعض النصائح باش ملي تجي المرحله ديال كتابه التقرير ديال لو ستاج لو رابور دو ستاج والمرحله ديال لا سوتونس ربما تكون عندهم يتجنبوا بعض الاخطاء. هذا هو الهدف من هذا الفيديو. انا فيت ملي هضرت على هذا الموضوع هذه تتمه او استمراريه للموضوع. كنت قلت بانه لو ستاج خصو يكون اونريشيسون. باش يكون اونريشيسون خصك دير الاستباقيه، خصك دير ستاج في واحد لونتربريز اللي غتفيدك بزاف. حاليا نتوما راه في ستاج ديال التير ديجا نتوما اختاريتو لونتربريز او تفرضات عليكم اون لونتربريز على حسب الظروف. دونك مابقاش هاد حاليا هاد السؤال مطروح، مي ممكن بالطريقه ديالك والاستراتيجيه ديالك والطريقه ولا التكتيك ديالك والطريقه باش غادي تسير لو ستاج ممكن تخرج منه ان ماكسيموم دو شوز. هذه هي الفكره. اول حاجه اللي كنصحكم بها انايا هو انه حاولوا من دابا في هاد الايام الاولى ديال الستاج ديالكم حاولوا تطلبوا من لونكادرون دو ستاج ديالكم، ولا تمشيو تقلبوا سور انترنيت ولا تشوفوا في المدرسه ديالكم، لان في المدرسه كاين دي رابور دو ستاج. شوفوا واش اداريين ممكن تاخذوهم. هذوك لي رابور دو ستاج راه كتقدروا تلقاو دي ستاج اللي داروا في الميم سيرفيس في لا ميم اونتربريز، او سا بو اتر دونك هذاك لونكادرون دو ستاج ولا كيلكان دوطر اللي غيعطيك سكون ابل لي دوكيومون انترن دو لونتربريز. هذوك لي دوكيومون انترن دو لونتربريز كيوصفوا العمليه الصيروره ديال الانتاج كيف ملي قلت لكم، كيوصفوا المصالح اللي كاينه، الاداره كيفاش دايره، لي سيرفيس، لي طاج ديال كل سيرفيس، مثلا لو سيرفيس ديال لا مانتونونس كيفاش كيكون، لو لابوراتوار كيفاش كيكون ايتترا. واحد المجموعه ديال المعلومات كتكون في هذوك لي دوكيومون انترن اللي بفضلهم كيتستعملوا باش ملي كيدخل واحد جديد كيشتغل كيفهم بسرعه كيفاش كدوز العمليه ديال العمل باش يقدر يولي اوبيراسيونيل تو دو سويت، يقدر تو دو سويت يدخل للخدمه. كيعطيوكم هذوك لي دوكيومون انترن نتوما اون جينيرال كيعطيوهم لكم في الاخر ديال لو ستاج. انا كنفضل تاخذوهم دابا وتبداو تقراو فيهم دابا وتحاولوا تقلبوا على الكلمات اللي كتشكل صعوبه، تحاولوا تقلبوا على المعلومات سور انترنت اللي ما كتفهموش، وتسولوا لونكادرون دو ستاج وتسولوا ليكيب. اون ميم طون ملي كتمشي نتايا عند ليكيب ديالك وانت قاري على هذاك لو سيرفيس و اتتا، كتمشي ما كتبقاش تسول واحد الاسئله اللي هي سطحيه، كتولي كتسول لان عندك معرفه سبقيه، كتولي كتسول اسئله اللي هي معمقه، ودونك كتخلي هذوك الناس في ستاج ينتبهوا لك ويعطوك ثقتهم ويعطوك مسؤوليات وكتستافد اكثر من الستاج. النصيحه اللي كنت قلت لكم شدوا هذوك لي دوكيومون انترن عاوتاني وحاولوا تبسطوهم في الاسلوب. علاش؟ باش تولي راه انت اللي كاتب هذاك الشيء، لانه فاش كنتصنتوا للطلبه في السوتونس كنعرفوا حنايا المستوى اللغوي ديالهم، ملي كنشوفوا بانه داكشي مكتوب بواحد المستوى لغوي طالع كنعرفوا بانه دار كوبي كولي. ومن الاحسن ما تعطيش صوره لنفسك على نفسك بهذا الشكل، غادي تبسط نفس المعلومات راه ممكن تقال بشكل مبسط. وكاين واحد اللوجيسيال سور انترنت ولا شي جوج ولا ثلاثه غتلقاوهم كيبسطوا يعاونوكم تبسطوا باش تشوفوا شنو هي ممكن نقول نفس الفكره باسلوب مبسط اكثر. هي كتطلب تدريب. الوغ ملي غتكتب بالاسلوب ديالك غيكون اخطاء لغويه خصك تشوف شي واحد يعاونك باش تصحح، وبيان سور انت تحاول تحفظ داكشي على ظهر قلب. ولكن نهار تقولوا لو جور دو لا سوتونس ما خصكش تبين بانك حافظه على ظهر قلب، خصك تبين بحال الا راه كتعطي داكشي بشكل عفوي. هي عباره عن تمثيليه عن واحد الجانب مسرحي كيكون في لا كومونيكاسيون. معروفين بين المحامون مثلا من لا تراديسيون القديمه ديال الاغريق وديال خصوصا الرومان، ديال كيفاش يشتغل المحامي. كيقولوا بان المحامي عنده 5 ديال المراحل في تهيئ المرافعه ديالو، لا بليدواري ديالو. اول حاجه خصو لينفانسيون، يختار الافكار والادله والحجج. عاوتاني لا ديسبوزيسيون، خصو يعني لا ستركتوراسيون، خصو يدير ان بلان.
شنو غيدير في المقدمه، شنو غيدير في لا بارتي 1 بارتي 2 ايتترا، الفكره اللي الاولى، الفكره اللي غتبع ايتترا ديسبوزيسيون. الثاني عنده لاكسيون. لاكسيون سي المرحله الاخيره اللي هي غادي يكون فيها ملي غادي يدير المرافعه ديالو. من المراحل كاين ميموريا هي مرحله كيحفظ فيها عن ظهر قلب المرافعه ديالو. دونك يعني ماشي عيب انه هما محامون وكيستعملوا هاد الميثود. كنظن بان الناس ديال السياسه يمكنش يتقدم قدام الجمهور العريض ديال المواطنين ديال البلد اللي كيترأسوا واللي هو فيه وزير ولا شي حاجه وكيدير واحد الخطاب وكيرتجلوا، غيكون ما كيحترمش الجمهور ديالو. اذا فهو كيدير بحال الا كيرتجل، كيهضر بشكل عفوي، مي حقيقه هو حافظ خطاب اللي هو اللي كتبوا بعض المرات. هذا هو اللي كيبان لكم بعض المرات غير منطقي. كيفاش انا غنوض غنحفظ؟ بيان سور غادي تحفظ، لانه واخا انت اللي كتبتي تقدر تنسى بزاف المعاني وبزاف المراحل من الخطاب ديالك. ف كتبسط اي بي ابخي قلت لكم انا حاولوا تشدوا واحد البلوك نوت وكل نهار ديروا الملاحظات ديالكم، الناس اللي تلاقيتوا معاهم، لي بوست اللي اكتشفتوا، الاعمال اللي درتوا، الصعوبات اللي لقيتوا، كيفاش حليتوا الصعوبات، الاسئله اللي بقات، وكتحاولوا ديروا داكشي في واحد الفيشي بلي دات. هذاك لو فيشي فيه الشركه، فيه راس مال ديالها، فيه لي فيليال ديالها، فيه لا ستركتور العامه ديالها، فيه لي برودوي ديالها، وفيه كل نهار شنو شفتوا، اي بي ابخي من بعد سيمانه تحاول تلخص، من بعد السيمانه الثانيه تحاول تلخص وتنظم، من بعد واحد الاسبوع تحاول تلخص عاوتاني، من بعد شهر تلخص، بعد الشهر الثاني تلخص، وتحاول تشوف هذوك الافكار ديالك اش من كاتيجوري جينيرال، شنو هما لي تيغوار، الادراج، درج، فاش ممكن هذيك الافكار تدخل. دونك عندكم مثلا فاش ملي قلت لكم هذا الشيء هذا تقدر نلقى بانه عندي ملاحظات على تدبير الموارد البشريه كيفاش داير، ملاحظات على السيرفيس دو برودكسيون كيفاش داير، لا برودكسيون كيفاش دايره، عندي ملاحظات على اللوجيستيك كيفاش دايره، ملاحظات على مقاربه الجوده كيفاش دايره، ملاحظات على السلامه المهني كيفاش دايره. دونك هنا كندير واحد appelez ça le chapitre, appelez-le description du déroulement du stage. Enfin, description du déroulement du stage, introduction, développement, conclusion. Développement, c'est les sections. Section 1, management des ressources et production. Section 2, logistique. Section 3, management des ressources humaines, etc. Donc, وتكتب بالاسلوب ديالك البسيط وتحاول تصحح وتحفظ. Bien sûr, encore une fois, عن طريق قلب. من بعد ملي غادي تبغي تكتب الستاج ديالك راه من بعد غنهضروا على سوتونس. دابا الكتابه ديال لو رابور دو ستاج. الوغ كاين اول حاجه ملي كتكتب لو رابور دو ستاج ديالك هو انه خص تكون عندك ما يسمى المرحله الاولى، الصفحه الاولى كيكون فيها لو تيتر ديال لو رابور دو ستاج ديالك. هذه كتسمى لا باج دو تيتر. في لا باج دو تيتر خاصك اللوغو ديال المدرسه ديالك او ديال ليتابليسمون اللي كتنتمي ليه، وخاصك اللوغو ديال المكان اللي استقبلك في الستاج، وخصك لونتيت ديال المؤسسه ديالك من الجامعه للمؤسسه، مثلا يونيفرسيتي قاضي عياض، ايكول سوبيريور دو تكنولوجي دو صافي، هاد لو ديبارتمون ديالك، département, puis vous mettez technique de management. Attention, université U majuscule, université Qadayad C majuscule, A Dayad majuscule. Et puis vous avez école supérieure de technologie E majuscule, S majuscule, T majuscule, S de Safi majuscule, département D majuscule, technique de management T majuscule, et puis M majuscule. Parce que donc l'homme des noms propres, les initiales, ça te compte en majuscule. Donc, rapport, le titre, rapport de stage effectué à, ou le lieu de stage, service de, ligne de production, laboratoire 2, à vous de voir. Vous mettez le lieu de stage, l'entreprise ou l'administration et le lieu de stage, et vous mettez après la période du 1er juillet au 30 août par exemple. Et vous mettez sur le thème de il y a donc un thème pour le stage. Vous ne mettez pas sous le thème 2, mais sur le thème 2, et vous mettez le thème. Puis après, vous mettez à gauche élaboré par, et attention, élaboré c'est E accent aigu, c'est pas ER, et puis vous avez encadré par, et là c'est E accent aigu, c'est pas ER, et n'oubliez pas l'année universitaire,
اللي هي بالنسبه للستاج ديال الصيف ديال البروميير اني راه تتم ديال البروميير اني لاني يونيفرسيتير. واش خصك تقول دونك افو دو فوار واش خصك تقول لاني ديال البروميير اني ولا لاني يونيفرسيتير ديال الدوزيام اني. Alors, c'est un stage de fin d'études. Donc, normalement, c'est l'année universitaire dès la première année. Après, la page de titre, le sommaire qui les remerciements. Remerciements, le titre c'est remerciements, et c'est toujours au pluriel. Alors, مزيان يكون فيك paragraphe, d'abord l'articulateur, deuxième ensuite. Le troisième paragraphe est là, enfin. La primo, deux yeux avec X, tertio. Ou là, en premier lieu, en second lieu, en dernier lieu. Ou là, d'une part, d'autre part, enfin. Là, pour structurer, donc, vous remerciez d'abord les enseignants de l'établissement, vous remerciez votre encadrant de stage d'abord, vous remerciez les membres de l'équipe, puis vous remerciez les enseignants de l'établissement qui vous ont enseigné pendant une année. Et vous pouvez dire, je remercie également le corps administratif. Alors le corps administratif, c'est comme corps, G7, CORPS administratif. Yani, l'ensemble des employés administratifs de l'établissement où vous avez fait vos études. Le corps professoral, on met les enseignants. Le corps professoral, on met les enseignants. Après, ce qui est important, c'est je tiens à les expressions. Je tiens à exprimer, par exemple, à exprimer mes remerciements à, pluriel toujours, où là je tiens, parce qu'il faut des synonymes, pour ne pas répéter les mots. Et donc on peut dire gratitude et on peut dire reconnaissance qui veut dire imtinan ou tqdir. Donc je tiens à exprimer toute ma gratitude à. Gratitude au singulier. Je tiens à exprimer, à dire toute ma reconnaissance à. Reconnaissance au singulier. Une plaide, les remerciements, la page suivante, à dire dédicace. Dédicace, c'est au singulier. En général, la dédicace, c'est pour les amis et la famille. Je dédie ce travail à. C'est pas la peine de dire ce modeste travail à. Après, qu'il y ait le sommaire. Le sommaire, il faut le générer automatiquement. Alors, comment est-ce que vous le générez automatiquement? Par rapport aux fiches cartonnées et de mémoire, chaque diapositive doit avoir sa propre fiche cartonnée. Et quand vous expliquez un point, vous déroulez le diaporama, bien sûr, vous passez à la diapositive suivante, et en même temps, vous déroulez votre jeu de cartes. Fiche, c'est comme un jeu de cartes, vous déroulez. Vous faites passer la carte qui concerne le diaporama, même si vous n'avez pas eu besoin de lire la carte, de jeter un coup d'œil, automatiquement il faut dérouler. Comme ça, quand vous avez une panne de mémoire, il suffit de jeter un coup d'œil sur vos fiches cartonnées sans être obligé de chercher parmi les fiches. Avec le stress, vous allez être complètement perturbé. Sans être obligé, vous allez directement vous trouver face à la fiche qui correspond à la diapositive à laquelle vous êtes arrivé. Mais ça demande un entraînement à la maison. Il faut savoir exactement dérouler en parallèle, de façon synchrone, de façon synchronisée, vos fiches aide-mémoire et le diaporama. C'est ça l'idée. Et donc, il faut que ça soit rédigé selon le style télégraphique. Comment est-ce qu'on peut ne pas se contenter de lire et expliquer en même temps? C'est à la maison qu'il faut préparer ça. Alors l'idée, c'est vous enregistrez à la maison plusieurs simulations de votre soutenance. Vous faites des répétitions, et en faisant des répétitions, vous essayez d'expliquer les idées, même si vous commettez des erreurs, puisque vous êtes à la maison, il n'y a pas de problème. Vous cherchez vos idées, vous introduisez en disant bonjour dès le départ, bonjour, j'ai le plaisir d'être là aujourd'hui
parmi vous, devant vous, pour soutenir mon rapport de stage que j'ai effectué à la société telle, au service tel. Bonjour messieurs les membres du jury. Si c'est une enseignante, un enseignant, bonjour madame, monsieur les membres du jury. Si c'est deux enseignantes, bonjour mesdames les membres du jury. Donc, et vous faites votre entrée en matière, vous faites votre présentation, vous expliquez chaque point, vous expliquez chaque processus. Puis après, vous regardez les films que vous avez enregistrés, vous écrivez les phrases où il y a des explications, vous essayez de les améliorer, d'ajouter des choses au niveau des explications. Vous voyez, la partie orale, la partie qui n'est pas écrite sur votre diaporama, la partie que vous allez donner de mémoire et qui est une partie explicative. Et cette partie, vous allez essayer de l'affiner, de la peaufiner, de l'améliorer, de la corriger, et vous l'apprenez par cœur et vous faites encore des simulations. Vous essayez tout en lisant un petit peu le diaporama, en donnant des explications qui paraissent spontanées, mais qui sont en fait tout à fait bien préparées. Et ça donnera de vous l'image de quelqu'un de professionnel qui maîtrise le métier de la communication, parce que la communication, donc, globalement, c'est ça. Attention, on ne dit pas pour une soutenance sommaire, on dit, dans la diapositive, on dit plan de l'exposé. On ne dit pas chapitre. Dans la soutenance, on dit partie 1, partie 2, la première partie de mon exposé, la deuxième partie de mon exposé. Et ne disent pas, et enfin une conclusion. Parce que ça, c'est une information vide quand vous annoncez le plan de l'exposé, et enfin une conclusion. Ça, c'est une information vide. Préférez une information du type, enfin, je vais conclure en essayant de faire une synthèse de tout ce que j'ai appris au niveau de mon stage. Il faut que ça soit une information qui ne soit pas creuse, mais qui soit emplie et qui soit pleine. Hein, c'est ça l'idée. Voilà, donc je crois que j'ai presque tout dit en ce qui concerne la soutenance et le rapport de stage, la rédaction du rapport de stage. On se retrouve dans de prochaines capsules, Inch'Allah.